Hawikom hi a biapi taktak. Zeicuahdah a biapi ti cun Galati na rel si ahcun Paul nih na unau pakhatkhat kha a tluk sual a si si ahcun na unau pakhatkhat kha a tluk sual si ahcun nannih thlarau lei puitlingmi nih thawh u a ti a sullam cu a hawi kha si. Asin hawi hi a rak biapi taktak. Tahchunhnak ah keimah lawng piangthar ka si nanmah pahnih nan pianthar lo si ahcun ka tluk tikah khan hi capo ah nan ka sam lai nan ka thawh hrimhrim lai lo. Sinain nan pianthar bak a thlarau mi nan si si cun ka tluk bak si ahcun nan ka domh lai nan ka thawh colh ko lai. Cucaah cun mah kha tluk i thawhnak a si nain kan tluknak hnga ding ca zongah khan hawikom a rak biapi taktak. Tahchunhnak in ka chim si ahcun hlanlio biafang ka hman si ahcun kan rak pianthar hlan ah nan rak pianthar hlan ah khi capo zerkong chim a hmang tukmi he nan i komh a si si ahcun a lulu khan a chin na pa lai na chim ve lengmang lai na chim ve lengmang na chim ve lengmang lai. A donghnak ahcun na ka khan zerkong chim kha khi na ei cang maw ti tluk khan a fawi lai. Na holh kha yan chin lengmang lai, na conscience kha thil lin lin bantuk khan ai lin lai. Voikhat in na chimmi na ningzakmi kha a zak ti lai lo, zak ti lo, zak ti lo, na ral ṭha chin lengmang lai. Zei paoh kha ong in na chim cang ko lai. Makhau nih an chim termi si cun na hawikom sin na theihmi bia kha cin kha na pa hawikom a rak biapi tuk. Cun Pathian bia zong ah hin Pathian bia duh bakmi he nan i komh a si si ahcun a nun kha thli te na zoh lai, na ṭhang thliahmah ko lai. Zohchunh awk minung he um kha a rak biapi tuk. Cun Pathian bia duhmi he nan um si ahcun Pathian bia ka duh sa te na duh thluahmah lai. Pathian bia duh lomi he na um si ahcun Pathian bia na duh lo thluahmah ko lai. Sipuai watana tuk men um si ahcun sipuai kan na ceih lai, na sipuai chin lengmang lai. Nang yi watana tuk men na kal sin nang yi tama nei cang ve ko lai. Cu bantuk cun Pathian minung he na um si ahcun Pathian minung sinak lei ah khan hawikom nih hin mi a rak bawmh tuk i mi a rak tluk chiatter tuk ve ti kha vun chim ka duhmi si. Kan fa hna lei zong hi Pathian a tlaichan deuhmi, Pathian a zum deuhmi he i hawikomhter hi a biapi ngai ti. Mah nih cun kanmah upa ca hmanh i kha tluk si ahcun kei ka fale ka ti ko hna vei kanmah zong kan dirhmun a si bantuk mirum fa hrimhrim nan kom lai lo ka ti hna. Mirum fa lungwa kom ka duh lo ka ti hna. Mirum khi a ruang cu kanmah kha kan rum ve lo tik ca zong ah khan si lai. Mirum hrimhrim nan kom hna lai lo ka ti. Nan komh hnga dingmi hi mi sifak tak nan komh hna lai ka ti. I a ruang cu cawnpiak ka duhnak ca zong si lai cun a tam deuh cu mi sifak fa nak nakin mirum fa hi an nun a hmaan lo deuh in ka hmuh caah khan a mirum huat khan ka huat kha si lo nain mah kha ka chim duhmi cu hawikom he ka yu ka sei kai ka hawi le ka fale cang hawikom cu ka yu ka sei taktak a biapi bik ngakchia zei hngal lo ca lam hawikom cu top bak si e an hawi le na kuak zu hei ti bantuk mi zer deng cu kha kha cu kom bak na hlau ti bak kha cu khi ka nawl an ngeih si ahcun ti bak ko hna lai. Cucaah cun kan fale hi hawikom tampi ngeihternak nakin hawikom ngei theng lo i rak ṭhan kha a rak ṭha deuh i Pathian minung fale chungkhar he kan komhter khawh ṭung hna lo si ahcun hawikom hau lo. Pakhan hawikom nih khan an ṭhatpinak nak khi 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 a tammi nak nakin khi chiatlei tu khan chuahpi deuh tiah kei ka caan ahcun ka ruah ning a si. I hawikom ngeih kha ka thloh kha si lo nain hawikom ṭhalo ngeihnak sa cun hawikom lo bak te um kha a ṭha tuk. Ṭha kho tuk, kan lawm tuk, kan lawm tuk. Tukforhnak hi zumtu paohpaoh nih kan tawn cio i hi tukforhnak kan tawnmi hi zeitin in dah kan tei khawh lai? Asilole zei dirhmun kan dir ah khan hihi tukforhnak hi kan tei khawh cem lai? Tukforhnak kan tei khawhnak hnga ding ca i lam cu a tlangpi thun. Zing ah hin Bible rian kan ṭuan khawh nakhnga tukforh cu ral doh kha si ko mu. Ral kan doh khawh nakhnga ding caah zing ah ṭha tein thaithawh kan ei hau. Thaithawh ṭha tein ei hau. Mah cun ral do ding a si ka den zong den hau, luchin zong chin hau. Mah cun ṭha tein a fawinak in equipment kha ṭha tein pinsinnak kha kan ngeih a hau i cu hi ral kan doh a si siah cun a ne a mia kha kan tei deuh ko lai. Cu si lo i lungzi he hna kan thaw ral kan doh a si ahcun kan lungzi kan tlaihnak ah khan tuk hau loin kanmah le kanmah kha kan i foih ko lai. Cucaah cun nifate hi thlarau ral a do pengmi kan si caah zing kan thawh bak khin ṭha vainam i bei usalaw vainam Paul lukhuh Paul nih Efesa ti bantukin a fawinak in Bible ca te kha rel ta usalaw Pathian hmaika te bak kun in ni Bawipa nihin chun ni ka thawk cang lai. Ka lei hin biatha chim ning ti ka duh ko. Ka lei Salm catialtu pa nih ka lei run cawng tiah Bawipa ti bantukin Bawipa ka lei hin biadawh run chuahter law ka thinlung uktu Pathian nang si law tiah Bible ca te kan rel i thlacamnak te ni kan thawk a si siah cun cu ni cu a phundang deuh ko lai. Hi kan tlu bak lai lo ti cu ka ti hlei lo nain a phundang deuh ko lai. Cun kan hung ṭin tikah khan Bawipa lunglawm tein ka ṭin. Nihin chun ah fawh ningzahnak ka ton lo Bawipa. Ka rawl a khim, ka paw khim, mi he zong kan i si lo tiah kan ṭin bak khin Bible vun rel ṭhan a si la. Khati lengmang kan kal ah khan cun hi na mak tuk lai ti kha cu ka ti lo nain hi kan mak tuk hlei lai lo nain a awm ang cu khi khi nih kan keng rim ko lai ti cu khi a rak mak tuk. Cun kan daithlan deuhmi cu zeidah si tiah cun ni hi fawi tein kan rak domh. Cun zan hi fawi tein kan rak domh i kan zan riah le kan zan riah ka timi cu zan riah ei ka ti duhmi si loin zan kan hmanmi kha tam nawn cang kaw a phung si ti khan kan ruah. Zan ah zei cang bal lo. Mah cun chun zong cu ni tam nawn te kan hman hna tikah sinpi peng sinpi peng tikah sinpi kha phung ah kan ruah. Sinain nihin hi ka thih ni zong si kho, nihin hi ka ningzah ni si, nihin hi ka chan chung philh lomi sualnak ka tuah ni zong si kho timi ṭihnak le a thiang lomi cungah karhlangmi kan si ti kha i thei u selaw ralthuam he thuam ta lo ni thawk kha kan ngam hnga lo. Sinain kan rian a tam tuk tawn tikah khan kan vun fil tawn. Mah lakmang ah khan innchungkhar kha piahtana tete a chuah lengmang nak cu makha si ko cu. Pel tete pel tete chuah lengmang nak kha makha tete khan an si tawn i zing ah thaithawh khim te kan ei rian kan ṭuan bantukin nihin cu vawlei co ding kan si cun ei vawlei co ding kan si kha pawkhim tein ei tiah kan ti ti. Cu bantuk cun ral do ding kan si kha thei peng awsaw ṭha tein thlarau ti le rawl kha feeding tuah ta hau selaw quiet time Pathian he hawikomhnak kha kei ka thlacam zong a sau lo. Thla saupi ka cam lo i thla tu kha ka cam zungzal ka ti lai cu. Thla saupi ka cam lo. Thlacam sau tuk zong hi vei duhfah tuk phun ah khin ka ruah maw zeitin dik si khi a rem hmanh khi ka rem lei lo dengmang khin kum i sinain Pathian he kan i chawnh peng kan i hawikomh peng kha a biapi. Cu hmanh ah cun ruah lo khan minung kan si caah khan chim lo ding kan vun chim ko cu ti tuk in Bawipa vun chim zong Bawipa sorry si tiah direct khan connection kan ngeih peng a si ahcun khawhnak kha Bawipa nih amah thawngin a kan teipi deuh ko lai ti kha vun chim ka duhmi.